Reit, cwestiwn sydyn, be di'r mynydd mwyaf yng Nghymru? Dwi'n siŵr bod pob di gael hwnna'n iawn. Yr Wyddfa yn 1085 metr o uchdar, hwnna di'r mwyaf a'r mwyaf enwog sy'n ei ddweud. Ond y cwestiwn nesaf di, be di'r mynydd lleiaf yng Nghymru? Wel, mae hwnna'n swnio fatha cwestiwn amhosib i atab oherwydd be ydy mynydd. Os da ni sbio'r data spot height yr OS, wel, dim yn helpu llawer gan bod hwnna'n cynnwys bethau sy'n jyst chydig o fetra o uchdar. Ond y gyfrinach ydy, yn swyddogol, i gael ei alw'n fynydd, mae rhaid rhywbeth fod yn o leia 610 metr o uchdar. Os da ni'n ffiltro allan bob dim o dan hynna, mae yna ddipyn llai o dots. Ond os na fynydd sydd yn union 610 metr, wel oes, mae yna ddau. Yn gyntaf, mae Bryn Bach ger Cynnerton yn Powys. Mae'r mynydd yn union 610 metr o uchdar, ond mae yna ddadlad i bod os dyla hwn gael ei alw'n fynydd. Ar y copa, mae yna siambr gladdu pentwr o gerig, a mae rein a mae yna o hwnnw maen nhw wedi mesur o, so dy'r mynydd ei hun ddim cweit digon uchel. Yr ail fynydd, a nes i heb ddadl, ydy Tal y Fan ger Rowen yng Nghonwy. Mae'r mynydd yma'n rhan o'r Glydera, a hwnnw hefyd yw'r mynydd mwyaf gogleddol yng Nghymru. Yn ogystal â bod yn o'r mynyddoedd lleia yng Nghymru, mae hefyd efo roc cannon ar y top. Mae tha rheas o dylla mewn cerig lle oedd rhoi pwdwr du a stalwm a tanio fo. Tha tân gwyllt hen ffasiwn. So dyna nhw y ddau fynydd lleia yng Nghymru. Da chi'n cytuno fo'r ffaith bod rhaid yn 610 metr uchdar? Gad i wybod.